សូមអនុមោទនីអនុមោទនីស្ដាប់ព្រះធម៌ទេសនាសូមអនុមោទនីសុសសោសាំងលភតេបញ្ញាការស្ដាប់ព្រះធម៌ដោយគោរពការស្ដាប់ព្រះធម៌ដោយយកចិត្តទុកដាក់រមែងបាននៅបញ្ញាសូមជ្រះថ្លាអនុមោទនីនិមិមីរតនតយ៉ាងខ្ញុំប្រោះម្ចាស់ព្រះគ្រូខូសានរៈមុនី មានសំណាងសូមនមស្ការកថាបង្គំឧទ្ទិសដោយចំពោះគុណព្រះរតនត្រ័យទាំងបីដោយសេចក្តីគោរពដោយចិត្តជ្រះថ្លាសពសពកាលមើលលើក៏សូមចម្រើនពរដល់អិសរាធិបតីសម័យម្ចាស់ផ្ដាមទៀនប្រធានផ្ដាមបុណ្យបងចឹងសូមបើក្រាមមួយផងខ្ញុំណាបើក្រាមឈ្មោះបុណ្យណា ពសូមចម្រើនពរដល់អិសរាធិបតីសម័យម្ចាស់ផ្ដាមទៀនប្រធានផ្ដាមបុណ្យខ្ញុំណាស់ដែលមានសទ្ធាជ្រះថ្លាបានរួបរួមគ្នាជាឯកច្ឆ័ន្ទព្រមព្រៀងគ្នាធ្វើពិធីបុណ្យគម្រប់ខួប 4 ឆ្នាំមុនឱកាសបុណ្យចូលឆ្នាំថ្មីប្រពៃណីជាតិខ្មែរនឹងដើម្បី ទទួលយកនៅសេរីសួស្តីជ័យមង្គលវិបុលសុខគ្រប់បែបយ៉ាងម្យ៉ាងក៏ក្នុងន័យដើម្បីឧទ្ទិសមហាកុសលជូនចំពោះវិញ្ញាណខន្ធសពឧបាសិកាថាច់ធីជាថាច់តលនិងលោកធៀងធំដែលធ្វើការកិរិយាទៅកាន់ប្រលោកខាងនីយក្នុងនោះគឺអ្នកផ្ដាមបុណ្យមានទី 1 ឧបាសិកាថាច់សេរីយងត្រូវជាកូនព្រមទាំងកូនចៅនិងបុត្រទី 2 លោកគៀនបូណានិងភរិយាណាព្រមទាំងណាត្រូវជាកូនព្រមទាំងបុត្រទី 3 លោកគៀនចន្ទថានិងភរិយាត្រូវជាកូនព្រមទាំងបុត្រទី 4 លោកស្រីគៀនចរិយានិងស្វាមីត្រូវជាកូនព្រមទាំងបុត្រទី 5 កញ្ញាគៀនផល្លាត្រូវជាកូនហើយកម្មវិធីបុណ្យនេះ ប្រពត្តធ្វើនៅថ្ងៃសៅរ៍9កើតខែចែកឆ្នាំឆ្លូវត្រីស័កពុទ្ធសករាជ2565ត្រូវនៅថ្ងៃទី9ខែមេសាឆ្នាំ2022ប្រពត្តធ្វើពិធីបុណ្យនៅផ្ទះឧបាសិកាថាច់សេរីយងនៅណាភូមិមិត្តភាពសង្កាត់ឫស្សីកែវខណ្ឌឫស្សីកែវរាជធានីភ្នំពេញ ញោមមានសទ្ធាជ្រះថ្លាណាស់ក្នុងឱកាសបុណ្យចូលឆ្នាំថ្មីប្រពៃណីជាតិខ្មែរក៏បានប្រារព្ធធ្វើពិធីបុណ្យគម្រប់ខួប4ឆ្នាំឧទ្ទិសមហាកុសលផលបុណ្យទាំងឡាយដែលកើតអំពីសទ្ធាទឹកចិត្តជ្រះថ្លាកើតអំពីកុសលធនៈទានកុសលធនៈសិលកុសលធនៈចម្រើនមេត្តាភាវនីនៅក្នុងនៃនេះអាត្មាភាពនឹកឃើញ ទៅដល់បសោតមួយកន្លែងមានសម្ដែងក្នុងបេដកខ្មែរយើងលេខ61នៅក្នុងកាលនោះឯងអាត្មាភាពសូមលើកសង្ខេបខ្លីញោមណាត្រួសត្រួសសេចក្តីនៃបសោតខ្លឹមសារនៃបសោតហ្នឹងបើនៅសម័យថ្ងៃមួយហ្នឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គលើកយកអំពីរឿងមច្ឆរិយៈកោសិយៈសិទ្ធិសិទ្ធិកំណាញ់ នៅក្នុងកាលនោះឯងព្រះបរមពោធិសត្វព្រះអង្គយងយកកំណើតកើតជាសកៈទេវរាជដែលជាស្ដេចនៃទេវតាញោមណាហើយព្រះអង្គបានទូលមានសច្ញាតរបស់ព្រះអង្គគឺមច្ឆរិយៈកោសិយៈសិទ្ធិដែលជាសិទ្ធិកំណាញ់កាលដែលណាតួអង្គប្អូន មុននឹងកើតទៅជាប្អូននៅជាមនុស្សលោករស់នៅញាតិញោមនៅជាមនុស្សលោករស់នៅសពថ្ងៃដូចញាតិញោមហ្នឹងប្អូនហ្នឹងគិតថាអញ្ចេះណាតួអង្គពោធិសត្វហ្នឹងញោមណាគិតថាអាត្មាអញកើតមកមានទ្រព្យសម្បត្តិមានរូបល្អមានភ្នែកចំភ្នែកត្រជាចំត្រជាចមោះចំចមោះមាត់ច្បាស់ជាមាត់មិនវិកលចរិតមិនពិការមានធនធានមានលទ្ធភាព
nà miên trop sâm bát đôi sập ngày nay cứ bật bật cọt nà nà cứ ban móc ẩm pi ca oi tiên ban móc ẩm pi ca rẻ xa sơ ban móc ẩm pi ca chầm rán mê ta phía vần đi nà ban móc ẩm pi ca thưa lõ ẩm pi ca thưa bồn miên cổ sao thân tiên cổ sao thân sơ cổ sao thân chầm rán mê ta phía vần đi chỉ đàm ấy chẳng thế là tham ánh trời tại thưa tiền tại tam miên tam bàn miên tịch thưa tịch miên tràn thưa tràn hơi sẩn xong thưa chỉ riêng rồi ngày ọt thôn ọt chân này ná ọt là thôn tròn nặng bôn của sao thế ná nhiệt nhôm cho bột bò để sạt là đắp pe bỏ ong ở hạ du chỉ vật tới có từ cao từ chia sạt cạn tê với riết để chia sạt này tê và đà nâng nà đọc bê sạch nhiệt rồi bọc bà ông mà chạ ra dạ cao sẽ dạ sẽ thấy nó chìa mà nụ cầm nành chìa mà nụ cầm nành cao mó chìa mà nụ mà chạ tật thể dù khó kê nhủ dù khó kê cơ kịch thả ở bốc mà đai dây ta chỉ đôn chỉ ta tham à anh những sớt để chìa mà nụ lộng ngông miền trọp tầm bát ứng tới trái tiên ôi kê ô hả linh nà tới chạy tiền ở kê ở lên thơ tiền thơ ấy bố ở nâng chơ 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 ngọp chơ rộng xì mà ngay cất tầng cây sông tiền kê tới ai tiền thơ ấy nè tầng ở nâng ban và giỏi ấy nà miền trọp sầm bát nâng tục ở cái địa bùn tới gần bài chiêng tới chạy tiền ở bố ở nâng chơ chơ nè nâng ai nhộm đọc bên chân tới bà anh bí cha ra nà thả tế bao sân chì cầm nành chẳng mình chết thơ tiền chẳng mục chỉ slap tới từ cao nó không cầm nát nó ruộng prát ở sổ ra cây tệ để chán ấy hói nâng ấy đọc bên chẳng tới bán và ấn trong một bộ mà lưu sẵn khai cắt cắt khlấy khlấy nhôm nắng bộ và ấn trong một bộ nắng trong một bộ một bạp nà trong một bộ một bạp thà nè mà chạy ra dạ cao sẽ dạ sẽ thay bà nè anh cầm nhanh mình chết thơ bôn, mình chết ao tiền chân. Slap tư mốc chìa, từ cao thân nông cầm nát nó ruộng prát ở sổ ra cây tê để chan hói. Nà lưu thà slap tư, từ cao thân nông cầm nát nó ruộng prát ở sổ ra cây tê để chan chân phầy nhủ. Phầy, để chân cứ cốt có kết dù thò, sạp thò rồi bỏ bà ân hói có bàn chế chân tư có. Cất thảo trọp tầm bạc để khom miền bàn rồi hốt cầm nhanh mọt ai tiên. Mình chạy ai tiên xong bây tầm mọt ai nhưng mình hiến bó để phục chẳng anh. Cất tư bị cha ra nà tư mến à thma anh vây chậm nà này hơi ngọp tư có. Mình khơi dọc trọp tầm bạc tầng ơ nâng tư bàn. À vây đã ai dọc tư bàn miền tại bôn miền tại cổ sò. Chẳng tức ở khom prăng thư bôn thư tiên tư ná nhiệt nhộn. Nâng tà lọc bọc vĩnh chấm riêng bà nhô bàn chấm riêng sẵn khai chẳng thà dương bàn cao chìa mở nú nà công lịch sở tiên bù ca thơ bôn ca thơ tiên nâng sẵn khăn nà mình ách khóa bàn tế đại dương miên chỉ vật ở rùa nâu hà sập chân nằm học sập chân nằm chất sập pram chân nằm bà hốt đọc bạch sập pram chân nằm cao sập chân nằm cao sập pram chân nằm bà rôi chân nằm cứ rùa lao rùa nâu bán ở sài tờ đòi bồn. Mà nụ dương bỏ ọc bồn ọc chỉ vật đầy nhiệt nhộn. Nẹ đại sạp cứ miền này thà nẹ nông ọc bồn. Bỏ bồn miền chỉ vật mình ọc tề. Nè chà chà bỏ ràn thà chỉ vật mình ọc mình sạp nông. Cứ mình mến chỉ vật mình ọc đấy bồn mình toàn ọc. Tôi bây giờ cửa thân nạc trả ra cho rằng ná có kê sạp ọc tới mà lán. Anh trông ta bắt đây bắt chương chân tờ ná nhiệt nhộn. Nâng cứ bôn mình toàn ốc mình sạp tê. Tại bộ bôn ốc hói mình chăm bạch cửa thân nạ trả ra cho trời mở tô nà bốc khăn trời lan bốc ấy tê. Xong bây ta kênh xong ràn luộc thật lẹp bây lơ khăn nào ấy nâng có sạp đài. Nâng đời xa ấy đời xa ốc bôn. Dương ốc bôn ta ốc bôn trời sạp hói nhiệt nhôm. Chị bột bò rời sạch. Chân dương khom prăng thư bôn tơ nhiệt nhôm. Miền dọc ấy tới bàn tới vây trong cầu nâng. Vây chạp bì hà sập mùi cho nam lăng tử nâng cứ chia ba châm ở vây. Chia vây mùi để dương trời thần xong bôn cổ sò. Chẳng thơm à xôm ai để dùng mình đây này biết bôn cổ sò nâng ở nhiệt dụng bàn chế riệp. Nạ bôn nâng cứ chia phía xa sang sạc rách.
hơi phía xa bà lấy thả bò nhẹ phía xa khám ai dưỡng bà thả bình bình được khăn ông tí ní cứ bình tự đôi sạch đây là o nó nhiệt nhộn bình tự đôi ông bơ là o sát cai sát vị cha sát chất là hay mùi tiết bôn nâng dương hai tam phía xa bà hạ bị thóm dương hai thả cậu sòl mùi tiết dương hai thả sẽ rầy nên là khơi đó mua nhô mà chắc đam tiền này là thả thạch sẽ rầy dòng bỏ bởi sẽ rầy bi khẳng đam nâng nhật nhôm châu chất thắng sẽ rầy xua sẽ rầy miên bay và ca bèl bật nơi lờ mộc ná bèl thằng ngay nơi lờ trung hay bèl bật lục bèl dục nâng nơi lờ trọng trường nâng nơi lờ bạt trường nâng ná nhật nhôm nơi lờ trường dường nâng và thà sẽ rầy nâng dương prai chỉ phía xa khám ai máu prai thảm bơ bôn nâng chẳng bôn nâng miên ạch tình này chả đoàn giang ná nhật nhôm ná nà bôn nâng tì mũi dương prai thà ông bơ là ố nà prai thà sát cái sát bị cha sát chật prai thà bò rì sốt phô phong nà xóm đối bụt tập phía sất lô xóm tay thà sẵn tà nắng bộ nà tế sau thê tây tế chì bò nhàng cốc xà lăng cốc xà là chất ai ná đai chùm rè sẵn tà nà chất rà bọc luôn ai sát prai cha cường sa vòng chất miên lô phía tô xạ mô hạ chì đám ai chú mua thả bồn nà ai mùi tiết cứ phía xa bỏ lấy thả bồn nhẹ prai chỉ phía xa khám ái prai thả ổng bơ lọ phía xa prai hạ bị thóm prai thả cốc xò nhưng prai bỏ bênh thả ổng bơ lọ đài nà hai mùi tiết dễ rầy nó cứ dương prai mó thả ổng bơ lọ prai thả bồn cốc xò đài hai bồn nâng nhiệt nhôm cho bồn bò đại sạch cao tam phlâu cai, cao tam phlâu vi cha, cao tam phlâu chật. Vì bố thà, bà phúc đầy nó mày cao bôn. Bà phúc đầy nó mày cao bôn nâng miên bày dạng. Tì mũi cao tam phlâu cai. Tì bí cao tam phlâu vi cha, tì bấy cao tam phlâu chật. Hay cao tam phlâu cai nhằng mách, miên cái tục xâm rạp thơ rương lọ lọ. Thơ ẩm bơ lọ, ẩm bơ đầy miên bày dạo. Đã nhiệt nhôm đôi chỉ ca thoai bằng cung pre rô tà nạc trai sở ma tiên nê chở sơ rứ cơ thoai bằng cung miệt đa bạch đa thoai bằng cung kru ô bạch chia dê cha thoai bằng cung dê ta mê minh ông thông bong ôn đại miên vây chá chở rìa thoai bằng cung bà son nâng á bôn nâng á cao tam plâu cài hãy bôn cao tam plâu bị chà bôn cao tam plâu vị cha nó cứ dương bồ biệt là o là o biệt na chỉ biệt mình bất biệt bật đất biệt mô xa biệt nu chỉ biệt mình bàn cá tranh sạch bạc xa bạc xây giống dương công thì vậy công công bồ nó công vị cha nhật nhôm nó ni dây tập biệt bật đất bàn hơi công thì dây biệt nhung nhung bật tiên bật tung non mày bay bạc xa mà kỹ nó nhật nhôm công để dây biệt nhung nhung bật tiên bật tung nó mày bạch bạc xa mà kỳ nâng đòi sập thằng ngày bố bênh tự đòi sạch đây trở nên nâng tia chân đi khăn nha tự bênh tự mọc mình chạy chọc tê khăn ông sửng cùng nâng chẳng bán bà bốt xâm tay thành nạch hệ lô kê à nâng tí tàu lưu lục ní khăn bà cua nà mũi kịch phót ông bì biệt nâng tia rạc bó nẹ đà tây tê xong bay tay ta tha cốt cơ nơi tại miền nẹ đầu tây có miền kê nâng tia kê mình trẻ thla đây ná nhật nhôm cho bốt bò rời sát bò sầy nâng mà đàn bò nhôm bàn trẻ điểm chẳng ná nâng bôn cao tam plâu vị cha nâng miền mọt tục xâm rạp tại bôl biệt là o tư ná nhật nhôm biệt miền bà giao bôl thô nà mát sạc ca thoai bằng cung bà rốt tà nạ trai chẳng tư ná hãy bôn cao tam plâu chất cứ chất dư nâng kết rương là o kết rương đại biên bà giao xâm rạp khuôn ái nâng xâm rạp nẹ đỏ tì xâm khai bà đòi khlây máu cứ thư là o nì dây là o nâng bố bia là o kết là o nì dây là o thư là o miên bay nâng nhật nhôm nát bồn á nà bồn đại dương thư sập thằng ngày nâng chân mùi tiết ca đại bồ bịa là o đại hai tư sông bay đại bồ bịa sạch chặt mùi mặt nhôm đấy và căn bịa sạch chặt chỗ không chịu vật nâng là nơi không có pi và sâu ở đường sạch chặt nhiệt nhôm sạch chặt ni sạch chặt viên ni tì nhôm đấy
Nà sạch chạc viên đi tì nâng cư và sốt mùi cẩn lại nâng xâm đai nhầm bì kà bồ bìa bật bồ bìa sạch chạc bìa tiền tròn á nha nhật nhộm xâm mai thang ngay mùi bà sạm mà sạm bốt chìa mà chạc bà rô mà cừu nè dưỡng bà ống trung cung nè khăn ông vọt chê tập bùn đào chi à ra mà bọc à nà thập bân đi cạc sẽ thấy co sang thoài nâng ấy đập bê lên chân tứ Pre-maha-mô-ca-liên chi a kẹt sa vẹt chuyên rồi bọc Pre-sa-ma-sa-m-put-nứng lột dương tới than tao vật tầng nói nhũ lột dương tới than tao vật tầng tới đào xua sọc tục tê và đà tầng o tê và bọt tê và thạch đá tới đó vì miên tê và đà mũi là miên bẩn lư phlư đã xa mây chảnh chạch hồi chẳng tới có Pre-maha-mô-ca-liên nứng hai mà xua hai màu xua một bì bò nhà cắm thà bàn thơ bôn cổ xò lấy một bư lọ ấy nơi than mà nụ nâng tớ bàn bà cao chìa tê và đá nơi than tao và tầng hai bì đoan bây đoan át bòm chành nà to tè bà mà hà mô cổ liên hai đọt đai chân tớ có chành mà chua bà mà hà mô cổ liên nhộm nát chành mà chua bà mà hà mô cổ liên cổ xua thà hát ấy ban chỉ niên tê thị đa nâng mình prom mình nghe chanh mà chuộp dường chắc là thà bò bất con mà cha đo chậm ràn ban chỉ khi nhóm bà cạn ra mình nghe chanh mà chuộp và con mà cha bị prua thà khám mạc và con mà cha ta khám mạc dạng mạch tớ thà bôn cửa xó lại khi nhóm ban thơ nâng vì tạch bê đó bình chân tức bị ba nâng riêng bà rôp ai côn mà chắc bàn chế riêng bàn bà mà hà mô cổ liên xua thà nâng mức bôn cửa sau đà nhạc thư nâng tách dàng mách chui riêng bà rôp ai khi ông bàn ai à thamà phiếp bàn chế riêng phong mơ ta cao nơi chìa mà nụ nâng à niêng bàn thư một bơ là o ở bây khá lạc bàn tê thị đà nâng krap tù thà bò bất bà mà hà mô cổ liên đò miên rất đò miên bôn cao đài nơi chìa mà nụ sở lộp nâng nhóm chia nẹ cổ nó bàn bật khóa là nghe bàn là nghe khóa bật miên trọp xong bát thơ bôn tiên nâng kê tê nà đọc bê khi nhóm cổ chăng bàn rù hồ đại xa kê ao ý khi nhóm gọc miên lạc đập hiếp từ thơ bôn thông đống khi nhóm bà canh tại bịa mùi bà canh tại bịa mùi cứ bịa sạch chạc nì dây tại bịa bật khi nhóm này dây tại bịa bật nâng tê bạn chỉ khi nhóm nó mở cao ớt nó không thàn xua tê bà lột nâng ạ. Miền tê bà xo, srei srei cho mà rôm chỉ bò được bà. Mà bọn nè, nó không vì miền, miếng miền bình lưu đã xa mây đỏ rôn rường. Nà bạn, bà mà hà mô cổ liên triếp tầm năng nâng hói có hò cha ẩm bi thàn tê bà lột. Thàn tao bà tăng nâng tất thoai bằng cung bà xa ma xa mốt. Nó không vọt chê tập buôn nâng, không chậm nâu mà hà chôn đỏ chả hơn. Đại công bông tay sẽ đạp thò rồi bỏ ông nâng bởi đại bỏ ông xong đại anh thò chọp sọp cực chân tớ bà mà hà mô cổ liên châu tớ thoại bằng công bốc bốc đo vẹt xua bà sân à đo vẹt tù xua bà sà mà sàm bốt đó nha nhúng bán bà mà hà mô cổ liên nâng thoại bằng công tiếp bà ba tiếp bà ông hơi lơ chi bà sân à nà tù xua bà sà mà sàm bốt chìm chà bà rô mà cổ này dương thà bỏ bất bà cô đông đo chìm ra ơn mình nụ đào mình đào thuộc thơ bôn tiên ấy sao cơ quan tay này dây bịa sạch chắc bàn tay cao than xua tê rứ đào tê rứ bỏ ổng đào rứ tê bỏ ổng bàn bà sạm mà sạm bốt bỏ ổng sạm tay anh thà áo mô cổ liên rương nâng canh nẹ đăng cho bác hai tay nẹ tươm tay mọc ổng bì than tao bà tăng ấy chậm bạch mà xua tà tha cuốt thơ ở vầy bạn chỉ bảo ông trung sầm đầy chẳng đồng bây ôi mà hà chôn nâng bàn chế bàn đăng thà nẹ đăng này dây bịa sạch chạc nâng ạ từ cao than xua tràn rộp mình ơ đòi khôn tại bố bịa sạch chạc mùi tại bà căn chôp là hô tăng bị khám ê là hô đó sạp á nhóm đấy bà căn bịa bật nâng nâng sọp thằng ngày nâng nẹ khá tư côn là thô trong tại bịa sạch chạc nâng thơ mình bàn phong dương chậm bạch này dây tư thuây đó cô sao thân nạc sao ca ra sao sao pram nâng nà xong bây tại bịa sạch chạc mũi quát căn mình bàn phòng dương chậm bạch tư căn sao pram nà dương bạch tư này dây đó
nhiệt nhôm nè ra xa xa là pram tê. Chẳng bàn chìa xùm nú, nhiệt nhôm xua thả chốc bà tê. Đại kê mình căn bà bốt đà sát sà nà. Kê tự cao than xua đôi dương đại căn bà bốt đà sát sà nà đại ớt. Bà kê mình bàn xông xa, mình bàn phơ tiên, mình bàn châu vọt à ràm đôi dương phòng nâng. Nó nhiệt nhôm. Nâng chùm nói nâng khăn ông bạch đọc thầm ai dương lệch hà sạp bí, bà sạm ma sạm bốt bà ông sạm đai nhầm bí thô bây. Đại nôm ai tự cao than xua bình tốt bằng bí sạch chạc thô nâng. Thô bây đại nôm ai tự cao than xua nú. Bà sạm ma sạm bốt bà ông sạm đai anh thà. Bà cua nú. Tu hô bây căn bà bốt tà sát sà nà cái đấy. Mình căn bà bốt tà sát sà nà cái đấy. Ao ôi ta bà cua nú ai miên thô bây khăn ông khá luôn. Thô tì mũi cái nhôm nâng cứ tiên nè. Cá ai tiền. Nhiệt nhôm ai tiền nâng mến tốt tà miên trọp tràn bàn dương ai bán. Nhiệt nhôm miên tách, miên tràn, thơ tràn tam lạch đập hiếp đại nhôm ai thơ tự bán bàn thơ nhắc nhắc nhời nhời. Bàn bà bốt lộ xâm đài thập bò nhanh chế bộ rời sáu, cạc dì ra thề nắng, bộ nạp bộ nắng tam mà hị chàn tiếng cạc dì ra thác, sổ khâu bò nhạc xa ở chế giàu. Bao bà rò sạch trầy thơ bốn, cua thơ bốn nụ ở rươi rươi. Cua thơ sạch ở đây bình chất khăn ông bốn nụ bì bố tha ca dần xóm nơi bốn ca thơ ông bơ lõ chỉ hết. Nó mọc nơi sạch ở đây sọc. Chẳng nâng mẹ thơ tàng ngay nâng khai nâng chân nam nâng thế. Rương sạch ở đây lõ nâng cứ tàu nhân chia diêm đọc khát ọc rộng chất nâng thơ sạch ở đây lõ rươi rươi tàu dù dù tức. Vì chia tổng lọp thạc bao mình ban thơ sạch ở đây lõ mà ngay nơi mình sọc kì. Nói chẳng hắn là nhộm, dương dương sang ông bơ lọ, ra miên làm bơ lọ, chỉ tì băng là bỏ dương bàn. Nâng, chẳng ta lọc màu bánh người ta, tì mũi tiền. Nói nhộm, ca ai tiền tàm miên tàm bàn, nhật nhộm miên tách ai tách tư, xa ai rươi rươi nhật nhồi nhồi tư. Tu hợp bây chìa thư bôn đạc ba chẳng xóm, cậu xa ai đo xa mà nạc bà điêm nạc cầm xót. Tụ rủ cút xa môm dì cho ọt tì băng, khăn y ọt miên ấy ấy bàn xong dương nâng. Bây giờ miễn có ai tới, bây giờ không miễn tới có tam năng tầng năng nhiệt nhộn. Nâng, tì mùi nâng. Hãy thô nó mới tới cao than xua tì bi. Khăn tầy ọt thôn. Năng nhiệt nhộn, khăn tầy ọt thôn nâng mến thế. Ọt thôn chẳng mạch, ọt thôn đôi mê ta. Nâ. Cứ sự đây giả lãnh rộng an tu, tự ọt công cuôn cho ngạc khiết chia bát nẹ đã tây đi. Mến chua khăn nha chìa mùi nẹ đã tây. Hãy dừng khám mọt dòng kriết thầm anh. Hãy cùng tục khăn ông chất hết khăn tay đấy đấy. Cùng tục thằng ngày nào mũi anh đang thơ ơi nè anh bị nế. Anh đang nghe mẹ hai ta khăn tay đấy. Vô ớt miên mê tà và có bài bà nhá nhóm đấy. Kết bóng cho ngài nè là tay đó nơi sạch đây bị nế. Vô khăn tay nó tụ bây chỉ kê thơ là ô đại dương tạch đây tràn cái đây. Thơ ở cọ cái đây đôi chê tà nà cái đây à chê tà nà cái đây. Nâng dương sai mê tà ơi kê xong rồi kê bàn sóc mình cùng cuốn mình cho ngài khiết chia bạc nè là tay. Và này dân khăn tới ở miền bánh nhá, ở miền bông đàn đây. Mình cái thơ bạp kê rụng lộp sức, kê bóng biên lươi cho bạp dân, bóng biên sức ra đây, phiếp rồi bỏ dân hói. Dân nơi ta khăn tay kê dọa đây, ở hơi nơi ta khăn tay ở đây. Dân trợt đọc sái, đôi xong tế vị thí, đọc sái tam cho bạp rồi. Nói nhộm, nâng, mình khăn tay rồi hốt, ở kê dọa đây, ở miền tiền nơi luôn ai anh tên á. Khăn tay trợt bỏ cóp đôi bánh nhá. Nâng tì bì á ná nhóm, thô nôm ai tì cao than xua tì bì. Nà cứ khăn tay. Ai thô nôm ai tì cao than xua tì bay ai kê nhiệt nhóm cho bột bò rời sát. Nà, nà cứ, nà mê tà thô. Mê tà nâng prai tha sạc đây sạc lành. Sạc đây sạc lành tu tư tầng ọc. Ất rực áng ọt bà căn văn nạ bụt xa ai tê. Chẳng ạ, bà cua nà mũi đè miên thô. Bày nâng à nhiệt nhộm. Miền tiền, miền khăn tay, miền mê tà thò nâng. Tua chia kê căn bà bốt ở sát sà nà cái đấy. Mình căn bà bốt ở sát sà nà cái đấy. Kê sạp tới tất cả thàn xua đốt dương nè căn bà bốt ở sát sà nà anh chậm. Nhiệt nhộm mơ bà tê tương ốc nơi lơ bị phốp lô. Tua bây chia kê mình căn bà bốt ở sát sà nà đốt dương. Vẫn tái kê mình đào sọp sai cương sổ văng đốt dương thì. Dương căn bà bốt ở sát sà nà nhộm đào mơ tơ cả lại nát cả khơi bàn nô. Cương sổ văn đẹp sọp xài tam tu rụt tu cực mau tầng ọc, cực bê và lia tầng ọc. Còn khám ên chậm đoàn cài cạt máu khơi ta cương sổ văn. Khơi ta ọng cổ bìa nâng ọt đá khơi thò à ấy tê, ọt đá khơi xa là thò ọc bà rùm ấy tê. Ây đọc bê lên chắc là khu cơ bào rạc bò dụ vừa chân chậm đoàn cài khám ên chậm đoàn cài nâng.
bị đọc chóp ta rương cương sở vận nâng. Nà, đọc bê đọc chóp ta rương cương sở vận chẳng thông lãng chẳng xa cương sở vận nâng. Ai đọc bê phạc sở vận tớ mìa mình lập sở tệ xa mà ở đây ở hóa nhiệt nhộn. Nơi bà tế kê, tu hợp bây chìa kê, mình căn bà bột ở sát sá nà cái đấy, tam ca sắc xa sá rào chìa điếu. Kê mình sọc sai cương sọc văn chìa xa thiê rà nạ hói, cực bê và lia cực mau thế nhu. Nơi xa hạ rốt ám ở rích, à dụ, kraum tóc bà bây chá nám, mình ai tính cương sọc văn bàn thế. Nói nhu, kraum tóc bà bây chá nám, chắc bị tóc bà bây chá nám lăng tới tư ai tính cương sọc văn bàn. Bà hiên ta tinh cương sở văn nâng bò đi phố phắc và cắt cho chọp cục. Nói sọc kê nâng nha nhúng. Hay nẹ đại lũ áo nâng trời chọp cục. Nẹ đại lũ áo nâng trời đòn tia tục. Trời phạc về nơi chỉ prạc. Rứt cả trời chọp cục. Chẳng kê khlai bằng phót. Kê khlai bằng phót rương nẹ đại tự tinh cương sở văn nâng. Cao mà giúp đọc bằng bay chân em nơi xa hạ rốt Amerịch nâng. Chúng ràng bộ. Hãy định nơi bà tê Thái, nơi bà tê Phu Mì, nơi bà tê Sri Lanka. Kê ạc đá sắp xa cương sở văn, chia xa thì ra nạ tù lung tù liê tam, bà bòn tù rù tù đôi dương thế. Nó kê ạc sắp xa thì kê luộc đôi dương chẳng bằng tế. Atma chi, tơ bà tê Sri Lanka bì đón. Chi đọc bì giúp, đọc bây thằng ngày. Đào tù tăng bà tê Sri Lanka nâng, nà đọc bì giúp. Đập bay thằng ngày nâng, khơi miên xa lạc, cửa sở văn nâng tay mùi đi. Hay kê ọt đạc thông với nhóm đạc tuôn, mà mát buôn trúng hay châu tờ khăn ông tè nọ. Ất miên đạc văn nô thông chia xa thịa ra nạ đi. Nì dây nâng mến, bà chàng đi. Nà nhóm nâng ọt bà chàng đi. Cứ chăng ai bà chia bốt bòi sát dương nâng miên xa lạ thò là o. Nâng con trô ẩm bơ là o. Cầm ao dương nâng vũ ta rương cương nhiên srei sra là bánh srei là bánh sra là bánh phân hoa tặng lại đó nhóm ao dương kịch cú ca sắc xa riêng sâu chia sầm khăn. Cách sắc xa riêng sâu nâng. Ao dương miên sơ là thò là o, miên sở chi và thò là o, skol ba bôn côn tô là o, krok so thamà ư nâng. Mà ràn bò ở nhóm bàn chế riêng chân. Thamà ta tê sơ nà gà lại ná. Có tai tay bình chế riêng nâng lương lãng đồng bay ai có lọ bọt. Không ai dương chùm đoàn cao ấy nâng. Miên ca phí nhạc ra lực. Cầm ai ngốc ngốc tên nâng ở vầy mùi. Đại chỉ nhiên, cường nhiên nhám đặc nôm dương. Ai vùng vinh vùng bon chú lụa xa mà ra đây. Plech kết rương co sang ở nà cuốt. Plech kết rương sắc xa riêng sốt. Plech kết rương. Ná, tức đây nâng nhiệt dụng. Trâu chê sở lanh xa mà kì khá nê. Trâu chê chui khá nê. Nà tu hợp bây chì dương tờ ruột nâu ti nà cả lai nà cả đó dương. Có bây trăm tha chia khám ai tại mùi. Khám ai kron, khám ai cảnh đào, khám ai lứa chia khám ai tại mùi. Skol khá nia chụp chung khá nia sở lành khá nia rộp an khá nia tư. Ở mật phẹo thầm á bà xong sắp ta khám ai kron. Nó nhiệt nhộn. Chẳng dương chụp khá nia skol khá nia sở lành khá nia tư nhiệt nhộn. Nhưng rộp an khá nia tư chia khám ai tại mùi. Khám ai chui khá nia, khám ai rung rường. Khám ai bạch bạc xa mạc ký, khám ai xa lạp. Nà, nâng chấm ràn bồ. Chẳng ta lọc một vinh thà dương chỉ nhạc căn bà bụt ở sát sá-na. Vẫn tại sắp ngày đi dương đạo tùy vì bà bụt ở sát sá-na nhô mây. Nà, dương rõ ngày đi căn bà bụt ở sát sá-na miên ta tua lê tê. Tại ca của rúc bà tế bát. Ca á nụ gọt tam nữ rõ biết tu miên biết bà đào. Rõ bọc bà sá má sám bụt nâng nâng miên cầm rạch miên tạch na. Miền ta nhiệt nhôm, ta đào, chắc chắc và mà nẹ nâng thơ bôn ta đào nâng khám ếng kê ọt châu chật thơ bôn tiền tê kê sạp bài nâ. Sạp ngày nâng, kê sạp bài, kê cổ bông ta sạp bài kê ọt miền kết thảo rương thơ bôn tê, nhôm ơi. Chẳng ta ọt bì nhôm nhiệt tư nâng mình đăng tha nẹ nà chỉ nẹ bần to chui đặc nôm thơ sạch đây là o to tự tiệt tê. Thầm mà nâng chết tờ cất, chết tờ bụi tha sát sá ná, chết tờ riêu, tử ná. Nẹ cổ rục, nẹ bỏ tệ bạc nâng, mân sâu miên tê. Nâng ngày, chẳng tư chết tờ trức sợ đây, tại ca ạ nụ vọt ca cổ rục nâng, nâu miên cầm rạch ná. Ná nhiệt nhộm, chẳng dương cùi dọc chất tục đạc, bị phê nâng tư. Nà khâm prăng thua sạch đây là o hay cổ rục, tam biệt tu miên biên bà đau rô bóp bè sà ma sàm bốt chìm chà. Bà rô mà cừu này dường.
Đấy nhật nhộm. Chẳng ta lọc mà vĩnh thầm áp hiếp xông lược nhộp và xôn môi tiết tại tôn tình nâng cầm rộp khuôn buôn chân em nâng. Vì thầm cầm rộp khuôn miền đây thầm vật chung. Nhưng mà cầm rộp khuôn nâng tam vẹt chân án ổ cầm rộp bò. Vẹt chân án ổ cầm rộp bò xâm đạch xâm khả rìa chốt tà nhiên nào chùa nạt nâng. Vì thầm khuôn nâng prai thầm vật chung. Đọc bì khai chân tứ mà chân em vật chung. Đó ngày cũng nói tại đây chẳng á, nhìn nhu. Vật chung chân tứ có mà khuôn chân tứ. Rứa có mà chân em chân tứ. Bùm bơ ngay có cái hai mà khuôn. Nên cái hai vật chung á nhung á. Đọc bì mong lưu, đọc bì mong có dương hai thầm mà khuôn cứ cao vật chung. Được nhôm thư tập bài chẳng. Bì dục bày thằng ngày rứa có mà dục mà tì thằng ngày chân tứ. Vì tập bài nâng về cạch chân tứ cái hai thầm khuôn. Cũng rục mà khuôn bì khuôn cứ cao vật chung. Nước đó rương cùng rộp khuôn này, cả thư bôn của xa này, dương mình ai. Ôi đòi tỏa đầy, đó nẹ đại sạp tư bàn thì. Nẹ đại sạp tư nó cứ miên tay vừa nhiên, miên tay chất, miên tay bờ lưng. Bờ lưng rư câu vừa nhiên, rư câu chất nó, bè xa mẹ xa mốt bóng xa đáy thá ọt chê sạp thì. Nà vừa nhiên rư câu chất rư câu bờ lưng nó ọt chê sạp. Rư cài dương sạp tư với con ta đô xâm bọ thế nhộn. Còn ta đô xong bò, còn ta đô rụp riêng thế, ta cao thúc thầm mây tiết bình nhiên ở trái sạp thế. Bình nhiên ở trái sạp thế. Ta cao nâng phúc thầm mây to rồi hô chân ảnh. Dương sạp bị chiết nâng tới, ta cao tới chiết sạp xếm xếm tới tam căm. Để dương bàn thư chân bàn bà bốt xâm đài anh thá. Nẹ thư là ó tay anh ta căn sọc cả tệ phúc. Trong này khang nẹ thư ở cọc. Nâng tự căn ở bà dập hữu miên rụa prát ở sổ ra cây tê để chán chỉ đào một tạc mà cả ra dạ. Cả là dạ năng nịch chả dăng xăm bà ra dị căng bò nhà ní. Bạn là lô cà xăng bà tật thà hôn tê ba nệ nàng. Bà rùa hát đôi chân nào hói xa thực chân. Nẹ miên chậm nông trong bàn sẽ đầy sọc đò luôn. Cua tay bà nhạc thư ổng bơ là ô. Đà chìa côn cư nẹ bà ra tay rộp án. Ai bàn chìa nịch cư luôn. Trâu co sang sần xăm. Ông bơ là o, cứ ông bơ bọt nâng ạ. Vì bố thả ông bơ là o, cứ ông bơ bọt nâng tay anh chia tì bắn. Bùm nẹ ở bọt sát tầng lái, khăn ông bác ở lô, xông ạ nửa mô tình yên. Chẳng nhôn, dương cùng rộp khuôn nâng, ca ai tây ở tiên, ca ai bài tất nông chùm nấy đôi nhiệt nhôm sàn bền. Tầng tha nâng nhiệt nhôm đặc bảo mán, cứ ọt miên o hay nơi đó đài. Dương xài nâng toàn thai dương xài nâng chỉ cách để dương trọc bây rồi lật nực đo côn miệng đà bạch đà dương nâng ọt khẩu tê. Tùm lọp thơ tăng bị đôn bị tà màu hay dương bằng to thơ tiệt cho. Tào quay đại sầm khan nú cư dương thơ chùm bố nẹ miền sầl. Rạ xa sầl pram nhiệt nhôm rạ xa sầl pram bò rạ sọt cái đây. Ta mà dẹp bà xong cái đây lộ ả cha cái đây nâng. Hay dương ở tư bôn của sầl. Cứ tây ở tiên miên bà chay tầng lại buôn. Bọn của sọ tặng lại nó như phân nhau ta mà dạng nạc miền sọ. Ta mà dạng nạc miền sọ là tự sai nó mê ta thò cứ bọn của sọ tặng lại nó ngạ. Sai mê ta thò cứ chật bọn nó tự sai chún từ đó. Bằng chún từ đó nẹ đại sạp tử nâng. Chúng mua sọc, chúng mua sai, chúng mua kho, chúng mua co, chúng mua mông ấy chỉ đào nâng đại sạp tử nâng. Mọc tổ tuốt ạ nó mô tử nia dọc bọn của sọ là bỏ dường nâng. Nè, nè, đại sạp tư dương mình ai hỏi ai bài tất nông chùm đấy to đại bàn thế. Dương ai ta mà dạng nạc miền sờ. Ai ta mà dạng nạc miền sờ lắng thầm áp hiếp xông lược rương môi sầm mây bột tạc cà lắng nhu. Sầm mây bột tạc cà lắng miền sạch trây mà nè. Miền chỉ vật ruột nâu nâng miền rung sầm bát sạch ná nhu mây. Nè, sọ rơ lơ bổ lông, nè, sọc nạc phùm, cầm lọc, cầm lọc, cầm mông, cầm mông nâng. Bà có mong đôi khả niên nâng chân này nâng rụp tầm bạch rồi bỏ niên khơi niên sát. Hay bà cầm lọc vinh chá chá ấy, khám ên chá bỏ sợi ấy nâng. Tại anh ta bình chất nâng coi cuốn mơ rụp tầm bạch rồi bỏ niên ọt chân này tế. Hay niên bạc tiêm cà phê phong lụa cường sở văn phong. Chá chá nâng cái đây khám ên cái đây để bỏ nâng nâng nhông. Tư ta tiêm cà phê nâng. Nà phạc cà phê, phạc tài, phạc cường sở văn nâng bì bà lâm tuôl bà lộp bì bà lộp tuôl bà lâm chẳng tờ ớt tờ thơ ca nghe ấy tệ. Ao ơi tại bà nâng phạc nâng chung khả niên nâng sở văn ua bà nua nâng tốp tiêm sra rà bò niên nâng ớt tờ nà đấy. Nà, đòi lung sầm rò rà bò niên á nhông.
vừa chân rồi thằng ngày tới mày mai có mông ấy đâu không phun nắng cái chập đam cao chật chân này cái tha bờ tục niên nâu phun nắng đầy dưỡng ở từ chật ca ở từ thưa sai cao thế bờ tục niên nâu phun nắng con anh rồi đây bàn đây mẹ na châu su đây ai bờ tục niên nâu phun nắng anh hiền na châu ta đăng đây có mông ấy nhúng cái cần chân chẳng cái cao chất mũi chân nén sẽ ọp niềm thôi mắt đâm bay ở niềm nắng on đài nè đập về chẳng tới cái cát cầm đất ở cọ cát cầm đất ở cọ xong cầm đất khnhi thả nơi sớm mai bị muốn cái miên đông tật ở miên ngủ tật cà chung cái đôi dương sập ngay miên bật tục tật ấy ná nhổ từng ngủ tật sạch nhận nhôm cao toàn sớm mai bật rắn sớm mai bò bót đang ngủ tật ruộng khnhi ná nhổ ông cà ngụt tật rùm khnhi nâng phật tật rùm khnhi ngụt tật rùm khnhi tật ngụt tật sạch ngụt tật băng rùm khnhi đập bề liền tật ngụt tật chẳng tới bề là môn tật ngụt tật nâng kỳ lộ do mà sao sờ bù đây chấm rú sọ tham chấm rú sọ nhớ do từ liê cho mũi nâng sờ bù cọ sọ là bao niềng nâng đập bề liền tật ngụt tật do sờ bù nâng mà cọ sọ tới cọ tới chru sọ nâng ở lý đôi sắt tật đọ chẳng tập bề các bà lọ nhà nhộng tập bay các bà lo tới việc chú sợ bác xong rồi ai miền dịch đây khăm kế niềng thọp đã sạt chẳng tới có khăm kế lên nơi sập phùng nặng từ nơi phùng xê tới ban cầm mông cái lo nâng kê sập ai chặt tới hay cái lo hay cha ai nâng ban từ sai tới chạy ca cao tới ai bên niềng nơi nâng tới ở tới nà thì từ mưa từ mộc niềng nâng bầm ban thứ ai gọi từ ban mưa mộc niềng nâng có chặt đây nè đập bề chân tới niềng nó bị sạt bề nó nhũng nè kê chân này nè dân nữ dương kê dương sạt bề có kê chân này là o chương kê bề có kê chân này miền chương kê có kê chân này nè chân mình thả mà lược là ông thả nữ lừa lục ní kê chân phật đồng pi bề nần tia bề chân này nâng kê phật tê xong bay vào bút nâng cái nơi tại miền kê nần tia miền kê chân này nè ai dương chưa mà nu sa mạnh tham mà thả nâng rương ấy đã kịch phật đồng pi bịa nân tia bịa chân này thiên niên này nâng chẳng ở vậy đại ai thưa bán nâng do tự bán ở vậy đại cua thưa nâng cứ ông pơ là o pơ của sò nâng nát nhiệt nhộn thầm bằng thưa sực đây là o to riêng từ từ đập bên chẳng niên từ phun xé đau lụa nung ách cài từ phun xé nhá nhộn lụa nung ách cài bàn nung ách cài nâng đôi nhộn trồng cỏ nhộn ấy bạch lê cho mùi sco cho mùi sao người chẳng tức ban nung ách cài nâng niêng đào lụa nung nâng chậm khuôn đào nào tới chua bờ sông khơi lụa đào bần bạt đôi nhôm sập ngày chẳng bờ sông đào bần bạt một tẹt chẳng ai nhôm ấy đào tới khơi lụa có miên chật chẹt là miên để sai cho mùi lụa con trai này môn trồng bạt sân tiên nhôm cả na sông đạp bạt nè ở miên ấy tới niêng cật thằng cật màu chiết đi cũng sọt á cro có cro hay trơ kê thơ bạp đại bản thơ bôn ấy tê chân sông thơ bôn mà đong cầm ai bụi cro về tam toán tới chiên khẳng mộc sông đặc bạp và sông mà đong hay cả lộ bản bôn nâng chỉ tì băng tới căn bà lô khẳng nê nâng cất một chân á nhốm cái do nông ách cài nâng đặc nông bạp lộ ấy lộ thạc ấy chỉ tăng bà thể tăng khắp bà mê vẹn sở mê chỉ tô sự đây bật na là bao nhiêu dạng ná sau bàn sầm rạch đôi bồng non pon bật na dạng nu cho lúc có chia tranh từ hay đập bê hói niêng nước miên cầm đất khâu khơi khmer còn lo cái ngút tật nó nhiều mấy anh ngút tật sao mai nước cái ngút tật sạt nhiều mẹ nói dương lấy đập miên bật tục tật mấy nên nâu nu ăn miên bật tục tật khmer nhai nhôm nâu bị khmer sao từ ngút tật sạt không sạt nắng niêng khâu từ do cả sầm liệp bồng bẹt cái nước từ lẹ đập bề lẹ lên sao chị lẹ lên sao đập bề cái làng mà rô bắt khơi phụ nâng có nâng tật thơ ấy non kia liệt sạch che chứ nếu nâng coi sao sợ bài tới bán do cả ai nâng mà ao kề mình đó là dây ông pi chỉ vật là bỏ niềng ruột nữ chỉ vật mình tiếng nhóm tiếng ta nâng slap cột khăn nia nâng chỉ vật ruột nữ nâng niềng có ngày mỗi niềng có chữ slap tử đập bề slap tử niềng ta cao chỉ bài cái hai tha vì miền là cả bảy nông tin đấy cũng pi một số tam tham sắc xa sai chiều máu cái bây giờ tha đôi chỉ tê và đà miền bồn đôi tê và đà đá bẩn tép miền bẩn lứ miền bồn chanh tê và đà sa đôi tê và đà đá bẩn tép
ớt miên rồi bọc bảo bảo ớt miên xùm liệu bẩm bẹ ấy bảo bảo đôi tê và đa tê bôn vi ớt cực tập bê tớ cao tớ ạc cài chi vì miên là cạp rạch ạc cài ớt miên xùm liệu bẩm bẹ tê sọ vê nhận lai bắt nó sạt dò sọ nâng mọc bật bằng riêng cài sắp tại sao mai thằng ngày mũi nê xùm bẩu nâng miên khía bẩm bẩu rồi nè phơ đầm ná tam xùm bẩu tớ nhông ná rô si chuông đô tam xâm pơ nâng tớ, đào tớ một viên. Tam xâm pơ nâng viên, tớ tớ đo con nâng, tớ khơi niêng áo cơ ba chanh nhầm phi và sát, bỏ niêng nâng thạ niệm, nơi lơ xâm pơ tăng, bỏ pơ rôi niệm nâng thạ khơi niêng sát, ơi sát. Nó bê khơi sát nâng, chê ta ôm xâm pơ nâng, chê ta tớ chân tớ, đo và sát niêng, khơi niêng niêng áo cơ ba mà. Hãy có xua nòm thằng niêng chia nó na, chia mà nụ, rư có chia tê và na, ấy có sát mà lê. Tao niêng ai bằng hành khá luôn, ai bụi dương khi nhóm tầng ọc khá niêng bàn khơi, rụp riêng nó sàn sọ sát rồi bỏ niêng bàn tế. Niêng có chlòi thằng bò bật lô mà chạy thằng lại ơi. Khi nhóm nóng chia về miên là cạp rãt. Nà, à cạp cài, mình hiên bằng hành khá luôn, ai nè tầng ọc khá niêng bàn khơi tế. Chẳng có xua nó một tí bốn nâng một tí ba bạc cam để niêng bàn thơ thay. Chẳng cao niêng nơi tham mà nụ nâng bàn thơ bốn ấy hay ba bạc cam ấy bàn mà cao tì nâng. Niêng riêng bà rộp thắng nơi chìa mà nụ nâng bàn đạc bạc lô ta mà đoan thế. Bốn ngờ xò nâng bàn mà cao nơi tì ni. Hay đây là ba bạc cam đây nó mòi à krat cài nâng ạ. Đại xa lẹ xâm liệp một bẹ kê. Ná nhúng, đại xa lẹ xâm liệp một bẹ kê, đại xa lụa cương sở vần. Nè lụa cương sở vắng dân miền bạp đá bà nà sọp ngài ní bà mình lụa cương sở vắng ngọt miền nạ tình tế. Cái châu chất ta nâng ngay nà nhổ. Bà dân lụa cà phê, dân lụa phê sẽ chẹo ta ngọt miền cương sở vắng kìm lồn à. Kìm lồn ta tình tẹp xê nha. Tẹp xê cái lụa cục mục, miền cương sở vắng, miền phê sẽ chẹo cục mục ấy chẳng tớ đó chẳng tớ kê tớ tình. Hay dân là lấy đà bê chẳng vía sạch tha nạp hiếp dân cung nâng băng riêng dân ai trời ta lụa chẳng đà mọng. Bà hình chẳng chăm cái bé ọt rùa. Nà, đà bê chẳng tớ niếng có nhờ riêng bà rộp bì ba bà cam chẳng tớ bán nê xâm pơ tầng ọt nâng miên sạch đây à nát à sô. Miên sạch đây à nát à sô nâng có dô xâm bút xâm rạp xí liệt xâm rạp tầng đọp nâng hồi tôi niếng tỏ đài. Hồi tớ niếng nâng có riêng đài bà đài xài thà tê tê lúc mà cha. Nà, lúc mà cha màn ai ao xâm bút rư có bài tức nông chấm này nâng đòi tỏ đài bàn tê. Bà lúc miên sạch đây à nát à sô đò khi nhóm cứ ao ta mà dạc lúc nạ miên sở pram bò rì sốt cái đây sơ bò bay bò rì sốt cái đây ta mà dạc bò xong cái đây lúc ai phá nhau tiên tầng ọt nâng ta mà dạc lúc nạ miên sơ hói ở tức bôn cửa sơ nâng mà ao khi nhóm mà tớ khi nhóm ai tớ tùa bàn chẳng bàn nê xâm pư nâng bì chà ra nà tới tha nơi lơ xâm pư nâng miên ọc ba sọ mà nạ đã xa sơ pram bò rì sốt có riêng trong ai ở ba sọ nó ngu tật sát bát hói xâm liệp bằng bẹt xâm liệp bẹt hói có ai bài tật nông chấm nay ai ở ba sọ nó bò để phô chạy hói ở tư bôn cơ sọ tháng bôn đại khi ông bàn chun xâm liệp bằng bẹt từ ở ba sọ đã miên sọ pram bò để sọt bài đại khi ông bàn chun ở ba sọ miên sọ pram bò để sọt nó xông ở tư mà hai cơ sọ phò bôn tầng ọ nó chun đo niềng bài phong xông niềng bài ác nà mô tần nia tật tuôn dọc bôn cơ sọ nâng cho niềng tật tuôn xa thụ bày đòn tới cô cao tới chia tê và đá nhau mấy miên sầm liệp bằng pẹt sầm liệp pẹt sạt bát bằng hàng khluôn ói nia sầm pơ đang bằng pơ rồi nẹt nâng bàn khởi thành dây pi sập bài ôi sập bài và toàn pi sập bài hơi niếng có thưa một sập bồn thưa một sập bồn trắng bán nia sầm pơ nâng xua thẳng hạt ấy ban chia sập bài tới chia một sập bồn trong dùng tịch ảnh tịch chân niếng thà lục mà cha hơi bồn khi nhom nâng việt tịch pê nơi tại buôn khai than mà nu tiên tỷ buôn khai than mà nu nâng khi nhóm tự ở bồn nâng tự cao nâng cầm nào chỉ phải tí đấy buộc bồn tích bê nhóm bồn quạt bị tích ban đặt bát lô ta mà đòn đọc bên chân tư ban bờ rõ nông nì dây thà niên cầm prui ấy ở quay để khi nhóm chui ban nhóm nâng chui khi nhóm chanh bị ni tư khi nhóm tao mò tam sập bơ ní vùng về mình đang tự đào nầy nà tê nhâm trăng thôi đầm nào tới căn vót chết tập buôn đầm bay thay bằng cung bệ sầm ma sầm tốt sôm niêng chui đầm rong phơi phong bán niêng prai đằng thà bờn trăng mình ai tê chăm khi nhóm chui rung tu nâng tới đó
trong xa vào thầy đã mà đoàn. Hai niên có chụp xong bụt đó, đòi rất là bỏ niên. Chụp xong bụt xong rạp xa liếc, xong bụt xong rạp tình đọc nâng phá nhau tám niên xong bờ nâng. Dường sọc ngày nâng nhôm thuộc bôn phá nhau tám nhiệt và thô ấy nâng ná nhôm. Rương phá nhau bôn phá nhau tây và tiên phá nhau và chai thơ bôn nâng mến. Tâm ở xa mai dương này tăng thì xa mai bè nó. Lấy vì tùm nơm tích. Vì miền vi, miền tru mà ni, miền ê, vì ê, thì tiết nhôm ba trăm phây tê. Phía nhau tới ớt miền bát ấy mà rồi tê. Ta mà xên mình bát phong. Nà, đọc bên chân tới nhôm ná. Nà, niên nâng có phía nhau thà. Bồn đọc bọc khi nhóm tạch bê. À lâu khi nhóm xông phía nhau xong bụt, đừng ớ nâng tam lúc nạ miền côn phong. Dô tư bà kênh bà sà ma xam bút. Hai thoai bằng cung chùm bút bà sà ma xam bút chùm nuốt khi nhóm phong. Hai cầm plích ở tư bồn đọc khi nhóm phong. Nà, chẳng nê xong bơ nâng có tà tù vô prôm, hói niêng nâng có bằng vòl kà bà tục nâng rung tức đó là kà lòng xa bà thầy tử. Bà nẹ xong bơ tương ơ nâng chọc bì lơ tục tức đào xong đào tư can vọt chê tập bùn. Tức đó hói có kà thoai bằng cung bà xong mà xong bốt bốt chân tử, tiếp bà bà tìa bà ơn nâng có kà nôm dọc rương nâng tù xua bà xong mà xong bốt. Tạm tạm tôn tăng bị đào mà hốt đó chọc bàn bà xong mà xong bốt bà ơn xong đài anh ta ơ nẹ tăng lại. Ta thà cốt đăng rương nâng dư hói. Ta ọt miên xa xây ta thà cốt ọt xâm tài anh tê. Bọn cơ xó đại bà cua miên chật chật thà hói tu phá nhau tam kê ỏi thư bọn cơ đây. Thư đại bà tòa đại cơ đấy. Ôi ta chật chật thà bọn cơ xó nụ ái nơi tại bàn chí à sang khai giết áp bà mà giết. Rộp mặt bàn bà mát mần ọt gọt đôi chân ọt đại. Bàn nê xâm bơ tăng ọt nông bà kênh xâm bút bà xâm bà xâm bút hói ọt tư sai mê ta thô chật bọn nâng tất đo niêng bạch. Nhiêng bạch nóng cao ạ nà mô tà nê tà tùa dọc nâu phò la nê xong phò bôn. Ông bì nê xâm bơ tăng bầm bơ rôi nẹ nâng tứ. Nhiêng nóng cao bàn cao tà chê tê và đà rò hô đo sọp thang ngày nâng. Nâng xâm đai anh tam cầm bì bà sốt đó nhôm ná. Anh tam cầm bì bà sốt nâng. Chẳng rường nâng tẹt tông tà nâng bì thị bôn cầm rộp khô buôn chân nam đầy dương thư nâng nhôm. Ai tiên đò nẹ xa lập tư nâng cứ ai tam ở dạng nạ miền xa l. Nhưng mình ai đặt sàn bền nâng tự đò tê nhóm ná sẽ đập ai toàn nhóm ná ạ nà mô tà ni. Nè sẽ đập bàn khá hay nhóm. Nâng hay hay nhật nhóm cũng xong xay thôi. Nhà kê chô bôn bàn bôn ọt đây tê anh. Ây kê vô tê chô lào y rưu gò ọt thế anh. Nhật nhóm khắc kết chân tiên nhóm ná. Ai ta chết thà hơi lê hơi đạch hơi bàn bôn hay nhóm. Tôi như kê vô tê chô lào dương cái đây. Mình vô chô lào dương cái đây chất dương lê thơ bôn hay. Lẽ đạch thơ bôn hay cứ bán bôn này. Ở chất dương sát bôn là sao thật lẽ hói tiên hói cứ bán bôn của sao lại. Cứ bôn là sài lời chất dương nâng. Chất dương chi bật thông chi bật thiên hói. Nó nhôm. Bôn sát sá ná dần cót ngôn từ lời chất. Ở ta chất là o cứ bán bôn bán của sao lại dương thư là o. Tức bán bôn bán của sao lại. Ở sạp sôn tê ông bư là o ông bư bôn nâng. Ở chế sạp sôn ở bát tờ ná. Và bôn sâm tái sẽ giăng mất tăng. Cả ta ní bôn nhà ní xăm bà ra dị càng. Bọn nâng ánh chỉ mất chất sát sát, chỉ có là gian là mất bất bất cót. Chỉ spiên chỉ dân chấm nít chí chlón tờ căn bạc lô khẳng nì. Chúi dân dôn đô nguyên nhiên là khăn bỏ dưỡng ai bán tờ căn sọc ở tệ phố có. Đói ẩm nạch bọn cổ xo nâng đài. Đập toán á nhúng. Xôm ạ nà mô tờ nì. Nâng chân nhung bồ chi. Đò bà bộ. Phù mà tê vào đà cái đây. Chấm niêng tê hát tê vào đà tê cái đây á nhúng. Nóng cầm bì và sốt bệnh đọc khám ai dương lệch xài mùi nâng. Sẽ cắt tê và riêng xâm tay anh thà dương cổ rụp tê và đá. Bộ tê và đá bà lì. Chùm niêng tê và đá chùm niêng tê. Rư có và thô xa sân. Miên là dẹ, miên là rạc, miên dẹ, miên là ta. Ây nâng có nơi tạo ban phò đè. Nó nhúng, ban phò đè oi tạo dương miên chất chất thà là. Chùm mong ba dương thơ tiền. Đó, đạch là mồm, hiểu mà. Hello, này, lưng sốc ác là mô, ta ni. Châm nắng bà dương thơ tiên châm buộc vào xong, chia sầm mắt để xong, cái đây miền nơi sọc tháng ngày nâng. Bọn cửa xó nụ trào, chia sáng khai dạ, bà mai dạ, rộp bàn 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 bàn. Nhưng thơ tới bàn bàn hơi, mình sạp xôn tê, bọn cửa xó nâng, sốc ác là mô, ta ni. Chẳng bằng năng cho nhóm nét chết mà màu ông đá. Cả xâm đáng bà thọ tê xin á. Sẵn mà thầm anh chọc bằng năng cho hầy. Chỉ lược tìm mùi đá đài. Nhóm chạc đọc bọn hách. Prung luôn ai thiệt. Nhóm nét. Nâng ấy hầy cho nhóm nhiệt tầng ơ.
Tới châu ruộng bôn thma phía phong châu chân nam khám ai dương rùi. Ngày bầm bay cao bì xa bô chia sật bà ong. Có sang bà bốt bạc đại má thường bì spôn bật sân lạc miếp chanh miếp trạp đầng. Chập bì mong mùi mong bì rồi siêu tơ rồi hô đo mong pram. Thôi nơi bọt thán nè nhôm ná. Bầm bay cao khai bì xa. Trong ngày ở tất bầm bay cao khai bì xa nâng bầm bay cao bầm bay bà răng. Bầm bay bà răng khai pram khai ưu sập hìa nâng. Nhôm chui tơ tầng o khanhia tơ chui tơ cam bì thi sật bè. Hãy chạy sắp hơi thông mà tiên sắp nàng chí vật đà thamà nè buôn riêng riêng nè buôn sắp hơi bàn mà cậu bà đài nhôm chẳng nhôm tôi châu ruộng còm trô phong nhôm ná bò nâng bà nâng cho nhôm hay trong cao ấy xông chung bòn chung cửa xo nhôm nhiệt bột bò sát tăng o bàn bòn bàn cửa xo chan sọc chấm ra ấn xong bà có bật đồ mong cơ bò